Bismillahirrahmanirrahim Kala Musannib Rahimahullahu ta'ala Kala Hujatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Rahimahullahu ta'ala Wa minha dan diantaranya Di antara tanda-tanda yang membedakan Di antara ulama dunia dan ulama akhirat Karena ulama ada dua Bapak Ibu hadirin sekalian, ada ulama akhirat, ada ulama dunia. Kita disuruh dekat-dekat dengan ulama akhirat, jauh-jauh daripada ulama dunia. Antakuna inaya tuhu bi taksilil ilmina fil akhiratil muraghibi fi taati mujtaniban lil allati yaqilu naf'uha wa yaksuru bi al jidalu wal qilu wal qalu yang di antaranya ayya antakuna bahwa adalah inayatuhu perhatiannya bi ilmi nafi'i dengan menghasilkan ilmu yang bermanfaat fil akhirati di akhirat jadi perhatiannya itu dengan ilmu yang manfaat di akhirat perhatian dia terhadap itu Al-Muraqibi yang menggemarkan fitoati dalam taat. Jadi selalu ilmunya itu mulu tuh yang dibahas, bagaimana orang supaya gemar taat kepada Allah. Seruannya bagaimana supaya dekat sama Allah, seruannya bagaimana supaya jauhin dunia. Seruannya bagaimana supaya melaksanakan perintah Allah. Seruannya bagaimana supaya sejauh-jauhnya dari dunia. Seruannya bagaimana supaya nikmat ibadah kepada Allah. Begitu mulu. Seruannya selalu berbuat baik, amal baik. Seruannya jangan pernah merasa lebih hebat daripada yang lain. itu orang-orang akhirat gitu. bukan yang merasa lebih hebat dari yang lain jangan sampai kita berada di golongan mereka yang amalnya kelihatan cakep terang seperti matahari malaikat sampai takjub tapi nggak bisa naik di langit ketiga dijagain sama malaikat yang ngurusin kesombongan. Ya. Malaikat penjaga langit pertama, malaikat penjaga langit kedua enggak bisa ngelihat. Ya. Kelihatannya cakep amalnya. Ya. Oh orang bersinar kayak sinar matahari siapa yang kagak takjub? Masya Allah, setitik doang itu merasa lebih hebat majelisnya daripada yang lain. nah kita jangan sampai berada di kelompok itu sekalipun tampaknya bagus jangan dekat-dekat mujtaniban menjauhkanil ulumi menjauhkan bagi ilmu-ilmu yang sedikit manfaatnya Wajak fi hal jidalu dan banyak padanya debatnya wal kilu wal kolu dan omongan kil dan kol dikatakan dan mengatakan. Kalau dibilangin marahan dia, jangan hmm. dekat-dekat yang kayak begini. Ya zaman sekarang kan banyak menjamurnya aliran-aliran. Kelompok-kelompok agamis sekarang banyak menjamur. merasa lebih hebat, lebih bagus. La ilaha illallah lebih tinggi daripada lain. Lebih surga. Tuh yang kayak begitu sesungguhnya buat ulama akhirat udah kelatan, Pak. Ini neraka. Ini yang begini neraka. dia merasa lebih hebat itu neraka itu. Jangan sampai dekat sama yang kayak begitu. Hmm. Sudah menapekan orang jangan. Hmm. Fa misalu man yuridu an ilmil a'mali wa yastagilu bil jidali mislu rajulin mari din bihi ilalun katsiratun Wa qad sadafa tabiban hadhikan fi waqtin dayyikin yukhsha fawatu. Fa misalu man maka misal orang yang yuridu berpaling an ilmil a'mali daripada ilmu amal-amal. Wa yastaghilu dan dia sibuk bil jidal dengan ya yeah, berdebat dia berpaling daripada ilmu, ilmu amal maksudnya dia berpaling dari orang yang punya ilmu yang ngamalin. Dia lebih sibuk dengan apa? Dengan berdebat. Itu mislu rajul seperti seseorang laki-laki maridin yang sakit bihi dengannya ilalun kasiratun terdapat penyakit yang banyak. Ada orang sakit sakitnya banyak kronis. Waqad sadafa tabiban hadzikan sungguh dia mengadap kepada seorang dokter yang pintar di waktu ndaiqin pada waktu yang sangat sempit yang dikhawatirkan yuksah waktu akan luputnya dia menghadap tuh kepada dokter yang cerdas di waktu yang sangat sempit yang dikhawatirkan luputnya bisa mati eh mau diobatin pasta dia sibuk bisuali dengan nanya an khosiyatil aqaqiri wal adwiyati wa ghara ibit tibi wa tarki muimmatil ladzi huwa mu'akhazun bi wa zalika ma'dus sab sabahi dia sibuk dengan bertanya tentang keistimewaan obat-obatnya dan obat-obat dan ya yang gorib-gorib Iya, sama juga ini obat ya. Dan meninggalkan yang penting yang dia itu bisa diambil dengannya itu adalah murni bodoh. Dia datang kepada dokter bukannya dia berobat. Langsung obatin aja e, dokter, obatin dah, cepetan segera biar sembuh. Eh nanya-nanya, ini nanya, obat apa nih, Dok? Ini obat apa nih, Dok? Kan bodoh keburu mati. Sama kita ni di dunia enggak lama, cuma sebentar. Ngapain nanya-nanya yang lain? Udah kita punya ilmu, amalkan. Dekat sama ulama yang ngamalin ilmunya. Dekat sama ulama yang tawadu. Dekat sama ulama yang tidak merasa lebih hebat dari yang lain. Ya. Sama sekarang aku orang lebih hebat dari yang lain. Jangan dekat-dekat sama orang yang seperti ini. Ya. Nanti kita ya, ikut-ikutan bahaya. Waqad ruwiya sungguh telah diriwayatkan anna rajulan ja'a <maaf> Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa ada seorang laki-laki pernah datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Faqala lalu dia berkata Alimni min gara ibil ilmi Ajarkan kepadaku ya Rasulullah Tentang ilmu yang gerib Yang jarang Faqala lahu ma sonakta Fi ilmi Kata Rasulullah Apa yang sudah engkau lakukan pada pokoknya ilmu Ente mau belajar yang tinggi-tinggi Kira-kira yang dasar Ente sudah ngapain Ente sudah amalin Belum yang dasar bahasa kita begitu. Itu menanya yang tinggi-tinggi. Sekarang kan model orang kan begitu, mau yang tinggi aja, yang dasar aja belum sampai. Fakallah wa marasul ilmi Didanya, ya Rasulullah, apa gerangan itu pokoknya ilmu? Kalau Rasulullah Alaihissalam, bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hal Arab terroba Taala. Apakah engkau sudah kenal Allah Taala? Apakah engkau sudah kenal Allah? Kalau naam ambil, ya. aku sudah kenal katanya. Kalau fama sonata aki. Kalau kamu memang sudah kenal, apa yang sudah kamu perbuat pada ak Tuhan? Kalau dia menjawab, masya Allah, apaan ya? <laughs> Masya Allah. Fakohala sallallahu alaihi wasallam. Lalu buat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Hal Arab tal mauta. Apakah engkau sudah kenal mati? Pertama pertanyaannya, Masona ta fi hakhi taala. Kedua, Hal Arab tal mauta. Apakah engkau kenal mati? Kala naam kata Rasul kata orang itu iya. Aku kenal mati. Kala Fama a'dad tala'u apa yang sudah engkau siapkan untuk mati? Mau belajar ilmu yang tinggi aja. Ini yang pokok udah belum. Tadi kenal Allah. Kedua kenal mati. Apa tuh kenal Allah? Ilmu tauhid. Kira-kira tuh. Udah apa belum sifat 20? Yang wajib bagi Allah 20 yang mustahil bagi Allah satu yang jais bagi Allah. Udah apa belum? Kalau mau belajar yang tinggi ah, aja ilmu langitan. <laughs> ini kadang kita begini. Diomelin sama Rasul nih. Ini kan bahasa ngomel ini. Ngomel ini. Rasul ngomelnya cakep. Gak kayak kita. Letak beleneng bahasanya gitu ya. Rasul bahasanya lembut. Yang dasar sudah belajar belum diomeli nama Rasulullah. Masya Allah. Fama ada tahu apa yang sudah engkau siapkan untuk mati? Kole kata laki-laki itu, masya Allah, masya Allah. Iya ya, Masya Allah, iya buat mati apa? Qala sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Izhab fakum ma hunaka summa ta'ala ta'allum ta'allumaka al, ta min garai bil ilmi Ya ta'lamuka ya ta'allumaka ya ta'allumaka min gharaibil ilmi Kata Rasulullah, pergilah engkau berhukumlah engkau apa yang ya, apa yang ada di sana kemudian kemarilah ya eh bukan ta ya nuallimuka gitu nun ya nuallimuka kami akan ajarkan engkau kata rasul pergi engkau berhukumlah apa yang ada di sana yang tadi itu belajar itu semua Kemudian setelah itu kemari kami akan ajar engkau min ilmi daripada ilmu-ilmu yang garib yang orang belum tahu baru kesini. Jadi tadi dulu tuh belajarin apaan? Yang pertama, ya, ya apa disuruh apa tuh? Ya, pokoknya ilmu. Apa pokoknya ilmu? Kenal Tuhan, kenal Allah. tu kita kenalin tu apa tu ilmu tauhid belajar ilmu tauhid. Dan kita sudah tinggi aja, masya Allah. Ditanya ilmu tauhid, kagak ngerti. Berapa sifat 50 godek? Jangan sampai begitu. Jangan sampai tuh. Kita belajar sudah tinggi. Saya belajar tasawuf ni sudah tinggi saya tasawuf. Tapi ditanya sifat 20 kagak bisa. <laughs> inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dia omelin nama Rasul. ngaji oga, oh maunya, aduh, zikir aja itu enggak boleh. Bahaya kalau zikir doang, enggak mau ngaji bahaya. Kalau guru-guru kita oh, ngaji, nah, digabung ngaji sama zikir hebat. Diomelin sama Nabi ni, ni bahasa ngomel ini. Mau oh, yang gorip-gorip aja. Ya. Ditanya menabi. Nabi, "Ma sanata fi fi ra'sil ente udah belajar pokok ilmu belum? Minta yang gorib-gorib. Belajarin tuh yang pertama tuh." Ya kata Rasul, "Yang pertama apa? Mengenal Tuhan." Oh, sifat 20, belajar ngaji. Apalin? Dapat belom. belum? Belum. Nah. Apalin? Yang kedua apa? Yang kedua, dok kenal mati enggak? Ini kan keras ini, ini keras pak ini. Kalau kita ada ngomong orang ngomong, apa Kita ditanya kayak begini sama orang gimana? Keras nggak tuh? Keras. Inti ada belajar belajar pokok ini belum? Belum. Inti kenal mati nggak tuh? Keras ini. Kenal mati? Apa yang tidak siapin buat mati? Masya Allah, iya ya. Ini tuh. Jangan yang penting-tinggi -tinggi, ayo Belajar gua. Ah, ya Allah ya Rasulullah. Akhirnya merasa lebih hebat ketika kita belajar yang tinggi-tinggi seperti itu. Akhirnya merasa lebih hebat yang lain kalah. Ini yang hebat. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pantas setan ya kalah dengan la ilaha illallah kalah dengan astaghfirullah tapi kata setan aku enggak mau kalah apa? Nih, senjatanya lagi. Hawa nafsu. Diserang pakai hawa nafsu. Akhirnya mereka apa? Apa yang terjadi kepada mereka? Mereka merasa dapat petunjuk. Lebih baik daripada yang lain. Astagfirullahaladzim. Dia enggak mengira. Dia telah tersesat. Mengira dia lebih dapat petunjuk daripada yang lain. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayaknya dia meyati itu yang dulu kita ee, ziarah tuh, ya, ya, siapa yang eh, bukan ini? Saya doang, ya, bukan saya, bukan saya, bukan saya, bukan saya, beliau ditanya pandeglang saya, bukan saya, bukan saya, bukan saya, bukan ngaji. Jadi ngaji yang pokok pak. Hidupkan pengajian-pengajian bukan di sini doang, Mak kiai yang lain juga. Hidupkan pengajian. Ini yang paling pokok ngaji, masya Allah. Ngaji. Apa yang terjadi kalau orang kagak mau ngaji kira-kira? pengajian enggak ada. Semuanya zikir aja enggak ada yang mengaji, apa yang terjadi kira-kira? Bahaya akan merasa. Tadi muhtadun itu dijelaskan dalam kitab Irsyadul Ibad ila Samini Rasyid. Jadi ngaji yang paling pokok. Saya yakin percaya orang yang rajin ngajinya, Pak. Seminggu sekali dia ngaji, tapi yang bagus tiga hari sekali. Saya jelaskan dalam Ihya eh Allah Ulumuddin, kalau tiga hari enggak makan ilmu, enggak makan ilmu, enggak dapat ilmu, hatinya mati. Insya Allah dia rutinin ngaji tuh seminggu aja, setiap hari, setiap minggu sekali dia ngaji sama guru, dia sama guru dia ngaji, sama gurunya dia ngaji, dia ambil ilmu, Dihormatin gurunya, diamalkan ilmunya, insya Allah solat lima waktu enggak bakal ditinggal. Dan ibadahnya juga insya Allah benar berlandaskan ilmu, Amaliyah, ilmiah, ilmiah, amaliyah. Ya, masya Allah. Ini hadis ini boleh kita apalin bawa pak sekalian, ya. ya, untuk motivasi buat kita supaya kita ya, jangan sampai kita enggak kenal Allah, sifat-sifat Allah. Belajar tauhid itu penting. Ya. Kalau yang di sini mau belajar tauhid, ya saya ngajar ada uh, malam Senin. Itu malam Senin saya ngajar di Gang An apa namanya? Oh, An Nasirin. Eh? Al Musirin di Kedoya. Itu ada Masjid Nurul Hikmah malam Senin habis maghrib itu saya ngajar di situ e, kitabnya Tauhid ya ganti-gantian Tauhid sama Irsadul Ibad ya kalau mengaji Tauhid di situ silakan kitabnya adalah Kifayatul Awam. ya, itu penting belajar itu wajib hukumnya kalau baca kitab itu wah ngeri banget emang <laughs> Ya Allah, benar ini Imam Ghazali beliau kutip tentang ini taruh di sini. Masya Allah pelajaran buat kita. Ini diomelin ini nama Nabi orang ni. Ya. Mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah ilmu yang manfaat. Ya. Kita jadi orang-orang yang selamat. Dikumpulkan kita bersama orang-orang yang selamat. Dijagain kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dipelihara kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya Allah. Al-Fatihah.